Apa itu cinta? Cinta itu adalah satu perasaan yang susah nak kita luahkan, kita ceritakan. Sebab benda tu datang sendiri selepas kita mengenali seseorang, kita mengenali hati budi dia, dan kita tahu dia boleh memenuhi hati kita dan memenuhi kekurangan kita. Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I am with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his Ingat dekat dia sebab dia ni seorang yang menarik. Dia mempunyai ciri-ciri seorang wanita yang sangat kata feminin, dan dia senang berkawan dan senang bergaul. Ini dia seorang yang baik, memahami, and then dia sebenarnya caring lah, tapi dan romantik tapi tak nak tunjuk actually. That's why I stay dengan dia sebab dia je yang sabar dengan saya. Yang pasal Tasha ni, itulah, dia sangat yang caring. Dan satu lagi, dia sangat bertanggungjawab. Daripada apa benda yang dia tak tahu, dia akan belajar sampai dia tahu. Itu yang satu yang benda yang daripada diri dia lah yang saya tengok tertarik. I never really know what love is, but whatever it is, I